selamat pagi. Itu di belakang suara Ellison yang lagi main jumper. Main di jumper. Kita di sini udah kayak kapal pecah. Mainan di mana-mana. Di dapur kotor juga. Pokoknya disaster. So, karena Ellison mumpung dia lagi main di jumper, mudah-mudahan gak nangis, aku mau langsung beres-beres aja. Oke? Ellison lagi main. Hey, nggak boleh mainin ini sayang. Let's get that one. Ya, lumayan juga beres-beres rumah. Baru beres living room. Lanjut ke kitchen. Ellison di sini, Mami mau beres-beres dulu ya. Oke? Oke. Sambil nonton Cucu TV kesukaan Ellison. Ada bawang, cilantro, lime, and ini ada tomat sama jalapeno. So, semuanya dicop, tinggal dikasih salt and pepper sedikit. Okay. Biasanya kita masukin ke kulkas dulu sampai ready buat dimakan. Oke, ini daging takonya udah jadi, terus salsanya udah jadi. Tinggal bikin takonya, bisa dipakai bisa pakai nachos juga. Oke. So, ini taco yang tadi saya buat. Tinggal pakai taco shell, terus pakai ini salsa sour cream, cheese, satu lagi itu chips, tortilla chips. Selamat makan. Kita mau ke Maryland, mau ke rumah nenek, mau ke rumah mama, ke rumah mama mertua juga. Jadi kita bakalan spend weekend di sana. Ellison lagi tidur, jadi dari tempat kita ke Maryland itu sekitar 4 jam kalau nggak traffic. Kalau traffic 4 jam lebih. So mudah-mudahan aja kita nggak kena macet. Dan mudah-mudahan juga Ellison gak nangis. Tadi sebelum kita berangkat sedikit rewel ya, soalnya mungkin karena Ellison tahu kita bakalan keluar kota, jadi
kayak nggak happy gitu. Si cuacanya mendung banget. Mudah-mudahan aja nggak hujan. Kita ini udah di highway. Tim lagi nyupir. Kita bawa nggak begitu banyak barang sih. Listen barang, listen.